Zomite 99% tapidaw ci-in na awt uh hang, tapidaw nuntak nungta kei uh teng ci. Hihte na nu na pate hi. Amaute sun thapai khitui luang uh hi ci. Topa nong lak mawk hi ei pai. Aw Topa, tua kul na sak le zong sep tohtoh ding ci, tua pan kei zong a innkuan ministry khat nei kai ve uh a, Agape Family Mission ci. Tua tawh ka hih zawh tantan uh nasem, 2005 kum hiam aw, khat Pilmungte pa tang ciah to in ah, i khua ah bangbang le hong sampak het kei un cin, va kuan to in ah, camp khat va bawl ngeingai dih ni ci. Ahih kei leh nong vaihawm zawh tak un ah, lungdam ve hang, hong zui ning ei. Chairman bel, lawm aw, tua ahih leh na theih pah ding khat hong gen ning ei, no chicken, no transport. Aw hi ei. I khua ading, i mite ading, ei le ei tek hanciam ni ei ci. Tua leh paito. Taya nak zang khawk khang teng a, giahphual sat ngeingai. In ah buk khawng lam ngeingai. Tangval khat gun a tui in kisawnsawn. In ah tua teng tawh a ciah to ngeingai kik, tua teng vai man. Tua leh ni thum khawng mah tentan bel nei gaigai sam kai ve uh a, hanciam tak a. Tua leh vai teng hong man ta. Ei khua zong phapha man kei mawng, tutung bel vai kizom lua nei lo kai takteh hong tam lai dih ning ei. Ci-in ah kei ni khat ni nih khawng tam lai dih a om. Tua leh khuasung khawng, khuakim khuapamte khawng zong ka muh loh sawt lua ahih takteh ci, tua teng vak hiathiat. Tua leh mun khat ka va hawh leh, nidang a ka neu lai khawng vua hong it mahmahte hi in ah, tua leh inn pen na ap khilkhel in ah, om lo phial uh maw le ci-a kei zong damtak a ka lut phei leh inn sung bang mial ngimngim zawzen ei ve, kong teng kikhak ahih ciang a, nahteh khawng haiteh khawng om mai. Tua leh kuamah om lo maw, dai siang e ka cih leh lupna tungah hong kidawng khialkhial, om mah ing ei, kua na hia ci. Keimah hi ing ei ci, pai phei in ka kigen ciang a, aw, ken zong limtak mu nawn keng e, na mel uh zong kilamdang ta, na nu na pate uh nong kigen ciang kitheih pan hi ei, bawite, kei zong tho zo melmel kei mai veng aw. In ci-a, pu e ka cih leh na pu nong nusia khin ve le ci. Tua leh kihoho kihoho in ah, 11 le lang hi tai ve sun. Tua leh pi, tua ahih leh na an kam khawl lim hia, tu zing bang na meh a, ci kha lai zang ve ning in. Bawi, hih bang kihi a, hong kipuak leh a kine, hong kipuak kei leh a kici om maimai ve, bangmah ka nek nai loh pi ci. Aw hi mawk maw. Ka lungnuam het loin kei zong pai vingveng in, piangmo mek tho pawlkhat le pongmoh lei. Tua le niangbel neu kiukeu khat om a cia singkang tawm hon a mei tawh tui suang. Tua teng pawisak in a ka laipi tua le tho o. Tuni vai lem lo khat om a zong hong tung lo i kha inteh, Pasian tua dia kei hong puak inteh. Koi tukhawm dih ni ei. Ci-in ah niangtui bawl pia, tusak pongmoh pia. A khut bang ling keuhkeuh. A mohte ne. A khitui hong tolh deuhdeuh. Pi bang ci ni hiam, na nop lohna om hiam ka ci leh, kei bawi aw, ka lungdam lua hi. Na pu in mawng nusia in mah in lawm kei ka gilkial lua. Niangtui le moh khat beek duh lua ing. Ei la kuamah lei zo paikhia zo om lo a, sum nangawn la nei lo hang a. Ci-in ah, a thu mah tau kei in ah, tua bang tawh hong puakpuak la om lo. Ko la lei zo lo in ah, a tua teng khawng kha pak hi nge bawi aw, ka lungdam lua ci khitui tolh deuhdeuh. Ka muh takteh kei zong ka laisai pi aw, bangbang hi ta leh Pasian in hong phawk hi. Pasian mangngilh lo thu ngen ni ci-in kei zong ka puak sunsun teng, tua teng tawh niangtui ding moh ding leisak, lungkham kei in, vaihawm ni nang a dingin Topa'n vaihawm zo lua inteh ci limtaka thu ngen ka ciah ciang kei zong ka pawlpi mi, maingap deuh pawlkhat a pia zo deuh ding pawl ken na piak loh phamawh na hih zawh zahzah uh na sep ding kin om. Ci-in ah va inn pai in ah amau zong, antang pi nih pi thum hong pia om, sum 1000 2000 hong pia om. Tua bang tawh gawm khawm in ah tua teng antang ip nga khawng kingah, sum pen 32000 kingah. Tua teng tawh Chin tawngtan gei a puak in hih pen Tonzang ah mun khat ah na khiatsak un, kei zing le thai ang paito ning. Ci-in ah tua le amau zong limtak na na puaksak uh ahi ve. Tua le kei zong kithawi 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 in ah letmah zong phiat khin ta. In tua le a zingsang ciang a ding lian ding, nitak lupkuan pawl ciang thu khat za in ah Pite kin nung nusia ta hi. Tua ni pen Ka lungnuam bel lo, kei zong paito suak in, tua tengah bangbang hi ta leh hih kim a ding Pasian gelsak ahih takteh ci-in ah, tua kim mah tua teng la kik nawn lo, tua teng mun khatah puak in ah, tu nei lo, ta nei lo, nasem zo lote mah nupa khat buak in, tuni dong mah en suak in ah, Pasian huhna tawh tun mi nih bangin hong nusia khin. Tu laitak giat a ki-en suak hi in, Pasian hong piak, en a nuam hi. Zomi innkuan sung tu nei lo, ta nei lo, nasem zo nawn lo, khitui tak keuhkeuh. Amau a hatna teng bei ta, amau a sep theihna teng bei ta, na sem zo nawn lo. Tua ciang pitek putek a kicik koih mai, thugen in gelh a kipai. Tam lua mahmah hi Zomi sung maw guai. Pasian pen itna hi ci-in ah i tangko ko pen itna koi ah lakkhia mawk ding hiam? Tuni khamangthang i vei mah bangin ah i inn sung zong vei kul hi. Amen. Halleluiah. Kha i vei taktak le pumpi vei kul hi. Cikmah hun ah i muh ngei loh kha nangawn a vei thei Zomite hi hang. I muh i nu i pa bang hang vei lo ding hiam? Bang hang it lo ding hiam? Johan Masa 3:18 ah, kong it sanggamte aw, kampi bek tawh ki-it kei ni ci. Gym in ah, lawm aw, na khua na lumsak o, na gil na vahsak o, ci-in nusia lecin bangci khualum bangci gilvah ding hiam? Puan pia ding hi lo na hiam? An pia ding hi lo na hiam? Ci hi ven. Khatvei Tedim ah CMBC ah no tel zon uh cin, a min thei nawn pak keng in ah, gamla zaw pan a gamdang tungsa khat hong ciah in ah, kum 70 val pite pute khawm in ah, tua tengah sanpiuh khawng huansak, kikhawlsak in nuamsa lua uh. A khan lai late khawng uh sa, khat in gen peuh leh sakhawm diamdiam thei uh. Tangthu khawng gen, a nungak tangval lai khawng gen, nuamsa lua, nui kei. Tua tengah lungdam lua uh. Ka le pite pute, lungdam ei, nong pai uh, nuam mahmah ing ei. Ciah tek phot ni ei, ci-in ah mawtaw tawh inn tek a kha. Guai, hih bangin om theihna khat om le mate ci, a tu a ta kiangah ciah ding khitui luang ngelhngelh uh. Hih bang mun khat ut lua hang ci zen uh hi. Itna Pasian a gengen Zomite i ve. Jesu a bia lo Kawlte in a munmun ah buba zeihta nei uh hi. Inn sungah mah kia lungleng khong e, tuhtu ding khat pen tua a lawm a gual la va puak uh hi. En tua tangial lah puak sam lo hi a. Tu le ta a nei lo zong ci kei o. Tu nei, ta nei, mo nei, mak nei, om dimdem hi napi na sem zo nawn lo. Kum 70, kum 80 pha ta ahih cianga singsang gilkial, mawite ka gilkial kei ve, niangtui bek hong bawl ve, pitek tu suk kam tam kawh. Kici mai khat bek kicihna pau ngam nawn lo. Ei na sem zo lai lo, pitek putekte maw, kisuang taktak uh hi. Ama sep ding teng sem khin, a bawl teng le bawl khin, a tui te a nene le ding hi napi in ah kisuang den kei veve. Ei na sem zo la hi lo a, bangmah bawl zo la hi nawn lo ci kisuangsuang mawk uh hi. Ka pi va dam lai-a moh khawng va pia leng, niangtui khawng pia, hih teng nong puakpuak uh. Ei a bangmah sem zo la hi lo, bawi teng puakpuak dah ve khawng peuh ci mai. Mau kisuang tak luai ve. Tua zah kisuang tak kawmkal ah pitek tu suk a kicih lian ciah bangmah pau ngam nawn lo, sun thapai gilkial a tu hi ta. A kipiak sun ciah, ho, neu. Limtak neu. A kipiak gak ciah amau limlim nawn lo. A lim penpen i pia, i piak zong pen amau ding tampi a valh zo hi nawn lo. A gilpi un tampi a gawi zo hi nawn lo. Tua kawmkal ah kam khapi tawh ngai buang, ngai lo buang, a ut le ne, ut le ne lo ci a mote khawng a khin phei lauh khawng valh zo sa maw no dek suai. Valh zo dek lo uai. A gual uh awk ngaungau ahi. Tua bang hun ciang maw khan in gual nei hi. Topan tuang sawl takteh kei zong bangmah le pawlpi in i sep ding, pualam mission, sunglam mission i sep khop kul hi. Khamangthang i zon mah bangin i nu i pate limtakin ah i kep kul a, khitui tawh en le leitang a vui ngelhngelh mawk i hih manin ah i leitang khasia. Nidang i nu i pate in ah letmat thum tuga mei lena innkuan 22 vak zo uh hi. Tun i leitang nong vak zo nawn lo, mun teng gam teng kithehthang mang hi hang. I nu i pate khitui tawh i leitang a vui man i leitang khasia hi. I leitang a lungdam kik theih nadingin ah i nu i pate nui siusiau sa in vui kik ding hi hang ci ka hi ve. Amen. Gilvah phitphet sa in vui kik ding hi hang. Tua leh i leitang hong lungdam ding hi. I leitang hong thau kik ding hi. Hong nel kik ding hi. Vandai tuite hong kia kik ding hi. Innkuan nuam ngah kik ding hi hang. Khaici kisom toto lel in ah, en tua cih ih manin i teekte uh nasem zo lo, liamluamte kamtam se dia lang kipia bangmang ne suk le lo nasem zo lo cih manin ah, mi khempeuh ama vawhnam khaici ci dian le laih cianga mo i neih ciang ei thuak kik ngeingei di lel. Tua bang paipai ding, kisom suksuk, kithukthuk ding mah hi. Tua ahih manin ah Zomite pawlpite in ah tua bang mun khat pawlpi in limtak nei in ah, maw, nasem zo lo, tu nei lo, ta nei lote bek ahi peuhmah lo. Tu nei ta neite zong maw, a mo a mak a tute kiang nuamsa lo in tua mun ah hong pai lel ding ahi. Ei Zomite bel tu ciang ciang haksatna mahmah pen a tu tektek, a ta tektek om hi lo napi in a beh phungten kiphal vet lo hi ve. Mindai kaisa, gal huh bel kingah, lak lian ni phal ki-om nai khol lo. Tua man kei bang Kawlpi khuk sung Leipi, Emmanuel khawng, Munlai khawng, cih bang hiah Ko Kiang khawng, hiah Miutit khawng, pawlpi lian zawzaw ta teng, hiah Tedim lam kah tawh Lawibual ah, CMBC ah, hiah lam Paipei suak, hiah Gungal ah, Laitui lam ah, hiah lam ah, Ciau lam ah va pai in ah pawlpi sep ding khat om hi, tua na na sem un ci va tangko zen veng aw, hai nong sa ve guai. Kei zong khat vei ciang teek di veng. I ut a i ut kei zong thu ngen ngen mawk i man i khan a sau nak le teek ding hiang. Nasem zo nawn lo dinmun om ding hiang. Tua ciang i nopsak in mun khat bek om kei leh lem lo ding hi. Pawlpite in ah, Leipite khawng, Mangmente khawng, WF te khawng in ah, no na deuh le mawtaw hong lei ziauziau lel na uh teh, no a ding haksa lo. Ahih manin ah tua mucu inn na neih bang un ah pi le pute inn ding khat bawl un la, zong hong kipuak nuam lian khol ken cin, pawlpi mawtaw hong hau mahmah na uh teh, inn sim ah zingsang dawn un la, mucu dan in ah dawn dingin ah, pitek putek teng sun a khawlsak dingin ah, sanpiuh khawng pia dingin ah, a ut teng uh gensak dingin, a ut teng uh sasak dingin, a nungak tangval lai hong gensaksak lel dingin ah, nitak an pia dingin ah, kha kik lel ding. Inn ah bangmah na kipiak nawn lo, phamawh lo. Ziang ciang dawn kik lel ding hi peuhmah leng, tua mucu i sep mah bangin sem leng, i nu i pate nui hiuhiau sa in ah, i pa kiang ciah ding uh a, i pa kiang pan thupha tampi hong kia ding hi ci ka hi. Tu ciangciang pen Jesu in ki-itna hi, Pasian ki-itna hi ci kaka napi in ah, Jesu thugen lote in a nu pate uh ading mun nei tingteng. Zomite in ah maw, i nu i pate teek ciangah a kikholh nading uh, a om nading uh khutpek cia zong i neih nai kei lopi. I awt awt mawk hang. Ei zong teek ding hi viang guai aw. I ut a i ut kei zong i tuah khak hamtang ding thu hi. Tua ahih manin Zomi innkuan sung peuhmah zing mahmah hi. Gik theih mahmah hi. Teek le mo kal vaisah mahmah hi. Nupa kal vaisah hi. I nu i pate khasepi in ah lupna tung khawng nang zan thapai, ihmu hithiat na sa kha hiam, khitui nulnul a thamang uh hi na nu na pate uh. Na sem zo nawn kisuangtak uh hi. A na mawk nek bekbek nangawn uh na om le na om loh kilamdang hi. Na om ciang pakan khat zong hong gai khol lo ding hi. Om kei lecin amau pakan khat val gai lai hi. A kisuangtak lua uh hi. I nute i pate khitui luang saksak, amau hong vak i neu tung tuisik pana mi hong suah, nasem thei hong tun, mipil hong suah, milian hong suah, khasum tampipi a sang thei hong suah. Tua ciangah en amaute khitui amau mah nesak kik. Khasepi a zan thapai, gilkialpi a sun thapai, sutpi phung a tusak, taikhan sungah tawhkalh cip, kuamah tawh la kiho lo, khuasung la vak thei lo, datlikan hong hon kum thei lo, amah kia thongah a sih dong. Tua sangin ah mun khat om henla, khanin gual nei mawk ahih manin kithuah lingling henla, ciamnui lel uh henla, a khan lai thute gengen lel leu, bangzah ta nuamsa zen ding uh hiam? Johan a lian 21, a neu 15 pan 17 i sim tak ciangin ah, Topa Jesu in ah a nunung penpen Peter a dotna, hih a dang khempeuhte hong it sang kei nong na ki-it zaw hiam ci. Topa hong it ing a cih takteh, ka tuute na vak in ci hi. Khatvei dong kik, hih dangte hong it sang kei nong na ki-it zaw hiam? Topa na thei hi, kong it hi, ka tuute na kem in ci hi. Thumvei dong, Topa aw, nang thei teh. Peter hong thuak zo nawn lo, khitui hong luang. Thei teh Topa, Hong it lam na thei hi. Ka tuute na vak in. Ei tua i tawi lian puahphatna bel khen kei maw. Kawl lai a tawi tam ding na men khangnote bang na en leu cin. A masa na vak in ကျွေးမွေး lawh. A nihna na kem in ထိန်း lawh. A thumna na vak in ci leuleu ve. Mihing in ah i nuntakna sungah hun thum kinei hi. Naupang hun, khangno hun, teek hun kinei hi. I naupang lai pen vak kul hi. I khangno hun pen kep kul hi. I teek ciang vak kul leuleu hi. Jesu in tua teng a gen ahi ve. Na vak in, na kem in, na vak in. En vak hi hang, kem sam hi hang, ahi zong vak kik nawn lo hi hang a tawpna pen. Tua ahih manin ah singlamteh in Jesu puak taktak ciangin ah tua teng a na nuam hi aw. Nungzui taktak, nungzuipi Johan sep ding khat na na guan mawk hi ei. Tua ahih manin ah a Kawlte kiang tang hial a, i va kipuak ding lah ut sam lo. I nu i pa zong tua milim mai-ah va kun tang hial ding zong ut lo lel. I nu sung tawngah ka si zaw mai kei ci mai uh hi. Tua ahih manin ah tapidawte ah pi le pute kikholhna mun khat om ta peuh hen o. Na nute uh nong siau inteh. Nu hiah om lel ve, i cih sam hang maw. Nasep silbawl tawh ei tek zong sun thapai-a inn pualam a om tawh i kalhkhum hi lel in, a tawpkhakna amau tua khantawna thong kia veve ding, tua teng zong a vom ung kul mai ding. I gam zong tua bang khantoh suak leh tu zawh kum 15 kim khawngah tua mah i nu le pate inn a sun thapai i nusiat mai lel kul ding, tawh i kalh mai lel kul ding. Tua veve sang amau ding mun khat om ta peuh leh maw, i nu i pate khitui teng hong kang ding a, a gilkial dangtakna teng uh hong veng ding a, Jesu in ka dangtak hi a cih tuate hong beibei ta ding a, tua pan i nu i pate gilvah maitai hiuhiau in i Pa kiang puak thei ding hang a, tua pen Zomi nuntakna tampi tak a kilamdang ding Topa in hong hilh mawk zen hi ei guai. Amen. Halleluiah. Na nu na pa na samsiat leh ci pah lian hi Lai Siangtho in. Tua ahih manin ah Pasian adinga a manpha mahmah biakna i cih pen James a lian 1 neu 27na ah kei adinga a simtak, a sanhuai, a siangtho biakpiakna in ah meigong nasem zo nawn lote limtakin en kemvakna hi lo hiam? Ci mawk hi. Siangtho biakpiakna kong pia hi. Tu suk pitek ci hong siangtho biakpiakna ci lo Pasian. Limtakin kemvak gilvahsakna pen siangtho biakpiakna hi ci mawk ahi. Timote masa lian 5 neu 8na ah mi khat peuhpeuh in a beh a phung a diakdiakin a innkuanpihte a vak nop kei leh tapidaw sim kei un ci hi. En mi khawng i it kei pongmawk, mi khawng tua cih kei pongmawk, niangtui khawng taih, an khawng taih. I nute cianga khasia pia an khawng khitui tawh mehsak. Tua pen Lai Siangtho in Khristian ci lo. A innkuanpih vak nuam lo mite pen tatana pah in sim un ci. Khristian in tuat kei un ci. Tu laitak om thu thum bek om hi ei. Upna, lametna, itna. Tua teng lakah itna mah a manpha penpen hi. Korin masa 13 a neu 13na ci. En tua itna gilkial hi hang, tua itna dangtak hi hang, tua itna keugaw hi hang. Tapidaw biakinn a lamlamte innkuan sung keugaw hi. Itna om lo hi. I nu i pate khituite gik thei lua hi. Tua hangin ah i nuntakna nel zo lo hi. I ma a kihon ding zah kihong thei lo hi. I daupai zawh ding zah daupai lo hi hang. Daihna salom om lo hi. Tua ahih manin ah i nu i pa khituite limtakin i nul kik kul ding hi. Ci pen tuni Pasian in mikim zong sawlkhol kenteh, mikim in zong veikhol kenteh, ahi zong na kha na sau nak le khatvei ciang ong teek niteh kimaitang tuah kha thei ding hi hang. Tukum bang bel zum pan, tuni na 17 zum pan ka ciah tak ciang tua dingin ah i no khat pek mah lam dingin ah, ong kiphalte thum le li khawng koih ding ci-in ah tua tawh pawlpi bang a hanthawn nawn ka hi ve. Tun ka biakinn nung tawh ka siapa in camp center tawh bang tawh lamto zihziah in tua mun awng khat ah tua ding khat lam dingin ah tua khawng kei bang a ngimngim hi ta. Tangtawng pek pan a kigengen ahih ciang a tun zong ka inn gei uah inn no khat a lui khat lam in ah tua teng zo hi leng tuate panto ding 2010 kum pan a Ka patto ngelhngelh tu ciang no tung pan tatsak nai lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kipan ka dau zong pai hi. Tua kipan siamna khat zong nei kilkel lo. Bangmah gen theihna zong nei lo hi napi, nawkzawhna hong nei lo hi napi, ka nawknawkna Topa in hong nawkpih hi. Halleluiah. Halleluiah. I nu i pate khitui, a khasiatna uh khitui malkhat bangzah in gik, a lungdamna uh khitui malkhat bangzah in vanglian. Tua pen Zomite in i theih mahmah kul ding hi. Mih bah miaih zi taset, i vengten ci sensen hi ve. Tua le tua itna a nei Pasian a bia mite in bang hangin tua thusim lo mawk ding hiam? Singlamteh in a puak Jesu lungtang pana hong luang thu sagih laka khat kong gen hi. Tua ahih manin ah tuni Zomi Khristian nu le pa, u le nau, tate tute aw, hat lua hang. Singlamteh pua nawn kei ni. Singlamteh puasa nisuah nitumna i utna peuh pai lel hang. Pasian min daisak hang. Pasian khasiasak hang. I nu le pa khasiasak hang. Singlamteh kipuasak zaw ni. Tua hi leh i Pasian lungdam dinga, i nu le i pa khitui hong kang dinga, i minam Topa in ah hong awlmawh kik ding hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam.